Ди тэфсир дерсхэм япыдощэж Сад сурэм деджэурэ бегъымбархэм я хъыбар къэкӏуащи, абыхэм даблэмыкӏыу щыгъуазэ захудощӏ. Зэдэзэкъуэм я хъыбар къэкӏуа я адэр Дауд алейхьиссэламрэ абы и щӏалэм и цӏэр Сулейман алейхьиссэлам. Дэ иджысту зи гугъу тщӏыр Сулейманра. Сулейман зэрыщытауэ Дауд и щӏалэ. Удэӏэбейурэ Якъуб дей нос. Якъуб и адэр Исхьакъ, Исхьакъ и адэр Ибрэхьим, алейхьимуссалату уэсселам. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, лъэпкъ псор щӏырэ бын и быныжым зэуэду бегъымбар защӏэу зэхэтщ. Ар фӏыгъуэшхуэ, Аллахь Тэхьэлэ ауэдэу къахуэупса абыхэм. Сулейман алейхьиссэлам куэдрэ Къурӏэным къыхэща. Сурэ куэдым дей фыщрихьэлӏэну. Куэдрэ къыхэщамэ, абы мыхьэнэшхуэ иӏэу ара. Аллаху Тэхьэлам куэдрэ зыгуэр къыхигъэщынум, абы мыхьэнэшхуэ имыӏэу. Икӏи пэж дыдэу хъыбарышхуэ иӏэ Сулейман алейхьиссэлам. Хъыбарышхуэ зиӏэ бегъымбархэм ящыщщ. Журтхэм Сулейман алейхьиссэлам и зэманым дей фӏэкӏа къэралыгъуэ яӏакъым, жаӏэ зэикӏи. Зэра къэралыгъуэ щаӏар. Сулейман иужькӏи лъэлъэжа псынщӏэ ӏейуэ. Етӏуанэ къэралыгъуэр дапщэщ яӏэ щыхъуар? Иджысту яӏэ хуэдэу къащохъуж, ауэ Тыншым я ӏуэхур ихъуреягъым псори псори къежауэ мис апхуэдэу щытщ, гужьеяуэ езыхэри и кум исщ. Ауэ журтхэм зыри яхуиӏуэхукъым Сулейман алейхьиссэлам. Сулейман зейр хэт? Муслъымэнхэра, ар пэжу зи фӏэщ хъуахэра, абы къихьа тетра, хэт абы тетыр, хэт абы нэхъ хуэпэжыр жыпӏэу щытмэ, муслъымэнхэра. Ауэдэ дыдэу икӏи адрей бегъымбархэр, Якъуби, Исхьэкъи, Ибрэхьими. Ибрэхьим теухуауэ журтуи щытакъым, чристэнуи щытакъым, жиӏэу къакӏуэ псоми-тӏэ езым я дежкӏэ яшэну хэтщ. Атӏэ сыт зэрыщытар? Зэрыщытар Алыхьым хуэжыӏэдаӏуэу муслъымэну щытащ. Муслъымэным къикӏыр абдежым дей Дэ ди диным хэт псори хэлъу щытауэракъым, атӏэ Алыхьым къабзэу бгъэдэта, жыӏэдаӏуэу щыта, жиӏэурэ гъусэ хуимыщӏу. Дэ Сулейман алейхьиссэлам и хъыбархэм щыщу Нэмл сурэм къыщыкӏуам деплъа тӏэкӏу. Сулейман хъыбарышхуэ зиӏа бегъымбархэм ящыщ жытӏа. Абы и хъыбарыр цӏыху, цӏыху хъыбарым и закъуэкъым, атӏэ жынхэми я хъыбарыр абы пыщӏа, мыдкӏэ псэущхьэхэм, къуалэбзухэм, ахэм я хъыбар пыщӏауэ щытщ. Аращи, гъэщӏэгъуэн а цӏыхум и ӏуэхур, зыми ещхькъым ар абы и лъэныкъуэкӏэ. Аллахь Тэхьэлам абы кърита, зрита зыри щыӏэкъым а мылъку зэфӏэкӏым теухуауэ. Езыр икӏи ауэдэу елъэӏуат ар Аллахь Тэхьэлам, Я Аллахь, сэ къызэт мылъку, абы хуэдэ нэгъуэщӏым зыми йомытыну, жиӏэри. Икӏи кърита. Абы и гугъу нобэ тщӏыну, нобэ нэмэз щытщӏми къыхэщар. Нтӏэ, мис а зы щӏыпӏэ кӏуэми е щысми, къуалэбзури, псэущхьэри псори и жыӏэщӏэу, ахэр дзэм хуэдэу зэхэту, псоми къалэн гуэр ягъэзащӏэу, мис апхуэдэу зэхэта. Абыхэм ящыщу аль-Худхуд жыхуиӏэр, а хьэрхьуп жыхуиӏэр имылъагъуж щыхъум щыгъуэ, мис абы ӏуэху къикӏауэ щыта. Ара дэ дызытепсэлъыхьар. Абы къыпытщэжынура нобэ. Мис а Худхудыр кӏуэдащ. Утыкум иттэкъыми, мыр дэнэ здэщыӏэр? Мыр сэ сымылъагъурэ, хьэмэрэ щымыӏэххэурэ? жиӏащ. Иужькӏэ къэгубжьри, тезыр трилъхьэну е щӏыщымыӏэм и щхьэусыгъуэр къихьыну Мис апхуэдэу жиӏа Сулейман алейхи сэлам. Ауэ куэд мыщӏэу къигъэзэжа а худхудым. Куэдрэ къэтакъым. Къыщӏэтами щхьэусыгъуэ иӏэу къэкӏуэжа Сулейман сэбэп хуэхъуну, нэгъуэщӏхэми сэбэп яхуэхъуну мис апхуэдэ хъыбар къыхуихьа. Къэкӏуэжри, Ахьэтӏту бима лэм тухьитӏ бихи, жери икӏи зыкъыхуигъэза, Уэ умыщӏэ, сэ къэсщӏа. Уэ узлъэмыӏэсам сэ слъэӏэсыфащ, жерикӏ. Сэ сыбзу цӏыкӏу пэтрэ, итӏанэкӏи уэ умыщӏэ гуэр сэ къэсщӏащ, жерикӏ. Мис абдей къызэтоувыӏэ щӏэныгъэлӏхэри сыт жаӏэр бегъымбар пэтрэ гъэпщкӏуар, щэхур, Алыхьталэм цӏыхум щигъэпщкӏуауэ щыт ӏуэхугъуэр ищӏэкъым бегъымбарыр, бегъымбарыр адрейхэм яхуэдэ абы теухуауэ жаӏэ. Мис а аятым къыхэща уэшхыр къыщешхынур икӏи къемэт махуэр къыщысынур икӏи пщэдей къэхъунури, цӏыхур пщэдей ищӏэнур икӏи щылӏэнур икӏи зыми ищӏэкъым Алыхьым къищынэмыщӏа жыхуиӏэр. Мис ахэм теухуауэ бегъымбарыр адрейхэм яхуэдэ, бегъымбархэр абыкӏэ зэхуэдэ. Аишэ радиаллаху анха и псалъэу щыӏэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам пщэдей къэхъунур ищӏэу жызыӏэ цӏыхум Алыхьым пцӏышхуэ трелъхьэ, жиӏащ. Алыхьым пцӏышхуэ трелъхьэ. Аращи, мор ещӏэ, мыдрейр ещӏэ жыпӏэу щыжыпӏэм и дей абыкӏэ бгъэлъапӏэуракъым а цӏыхухэр, атӏэ бгъэпудура утыку ирашэн хуэдэу, ауэдэ увыпӏэ ибгъэувурэ ауэдэ цӏыху лъапӏэхэр. Къемэт махуэм къеупщӏыжына бегъымбархэм, жыфӏэ мыуэдэу, сэ, сэри сытхьэ, сэри схузэфӏокӏ, сэри фыкъысхуэлажьэ, жиӏэу, жыфӏэ, жиӏэу. Мис а упщӏэр дэнэ къыздикӏынур? А упщӏэр къызыхэкӏынум мис дэ цӏыхухэм мис ауэдэ утыкум ирагъэуващэра а бегъымбархэр? Сэ, жиӏащ, сыт хуэдэ хъыбар къэпхьар, жиӏэу щеупщӏым, сэ сыцӏыхубз срихьэлӏа, мыуэдэу щӏыпӏэ щыӏэу къэзгъуэта пащтыхьу, жиӏа цӏыхубзыр. Цӏыхубзыр пащтыхь. Цӏыхубзыр псори зэригъакӏуэ, и лъабжьэ псори щӏэт. Ар дэнэ? Сэбэ, жерикӏи а лъэпкъым я пащтыхьурат ар. Сэбэӏыр дэнэ здэщыӏэр? Йемен, Йемен лъэныкъуэмкӏэ. Мис абы я пащтыхь. И цӏэри къыхощ абы тафсир тхылъхэм къыхагъэщ Балкъис е Билкъис жаӏэу. Иджы а цӏыхубзым дунейм кърамыта щыӏэкъым. Ани, сытри иӏэщ. Сытри иӏэщ жыхуиӏэр абы имыӏэ гуэри щыӏэу къыщӏэкӏынт, ауэ пащтыхьыр зыхуэныкъуэ хъуар иӏэ, е цӏыхур зыхуэныкъуэ хабзэ, зэхъуапсэ хабзэ, псори иӏэщ жиӏэурэ ара къикӏыр, уӏутиет мин кулли шей. Ауэ мис мыуэдэу зыгуэри иӏэщ, жерикӏи нэхъ щхьэхуэу зыгуэр къыхегъэщ, Уэлэха гьэршун гьэзим. Гьэршышхуэ иӏэщ. Гьэршыр пащтыхьыр зытес тахътэра. Гьэрш ин иӏэщ. Гьэршым и инагъым елъыта пащтыхьым и зэфӏэкӏри, абы пщӏэ къыхуащӏри, мис абы ипкъ иткӏэ, мис апхуэдэу икӏи гъэщӏэрэщӏауэ, икӏи ину апхуэдэу щытурат абы и тахътэр. Мыбдежым дей тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэри, цӏыхубзым мис апхуэдэу къэрал псори иӏыгъыу унафэщӏу пащтыхьу щытыныр динкӏэ дауэ щытэр икӏи? Дэ ди динкӏэ, дэ ди динкӏэ ар мытэмэму ара пащтыхьу цӏыхубз ягъэуву, цӏыхубзыр пащтыхь зыщӏа лъэпкъыр, жылэр зэи ехъулӏэнкъым, жиӏауэ щыӏэ бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам. Ауэ мыбы я зэманми апхуэдэу щыта Сулейман алейхи сэлам и шэригьэткӏэ къапщтэу щытмэ, Абы икӏи я зэманым хуиту щымыта, хуимыту щыта. Хъыбархэм къыхощыж ара Сулейман алейхьиссэлам и диным къыщихьам щыгъуэ а цӏыхубзыр пащтыхьу къигъэнэжащ жиӏэу къызыхэщ хъыбар щыӏэ. Абы тепщӏыхьу щытмэ, абы я зэманым ухуитурат. Аращи, ар абы я шэригьэтщ жыпӏэнура. Дэ ди шэригьэтым ар идаӏым, ар драхьеижахэм ящыщщ жыпӏэнура. Иджы ахэри зы лъэныкъуэ, абы и зэфӏэкӏ, хузэфӏэкӏхэм и гугъу ищӏауэра, ауэ иджы дин ӏуэхур, псомэ нэхъапэр. Иджы а гупым я зэхэтыкӏэр, жи, я дин зехьэкӏэр, ар езырикӏи, жи, а цӏыхубзырикӏи, Мыкӏэ и лъэпкъри, и лъэпкъэгъухэри Алыхьыр къагъэнауэ, Алыхьым къигъэщӏа гуэрым хуопщылӏ, абы сэждэ хуащӏ, жиӏащ. Абы сэждэ хуащӏ. Сыт зыхуащӏыр? Дыгъэм. Дыгъэрат нэхъ узыхуэлажьэ хъуну. Нэхъ гулъытэ зыхуащӏар, нэхъ къыхахар. Дыгъэм теухуауэ Къурӏэным куэди къыщокӏуэ. Пэж дыдэу дыгъэр гъэщӏэгъуэн, абы и инагъэри, абы фейдэуэ къыпыкӏри. Ауэ сыт хуэдизу мыинами, сыт хуэдизу сэбэп мыхъуами, итӏанэкӏи ар Тхьэм и пӏэ ибгъэувэну ауэдэу щыткъым, атӏэ адрей къигъэщӏахэм ящыщ зыурэ езырикӏи Алыхьым хуэлажьэурэ Дыгъэм фыхуэмыпщылӏу, дыгъэм фи щхьэр хуемыфхьэхыу, дыгъэр къэзыгъэщӏам фи щхьэр хуэвгъэтӏылъ жиӏэу къокӏуэ ар къэзыгъэщӏар. Езы дыгъэр нэгъуэщӏ зыгуэрым хуопщылӏыж, уэ абы ухуэпщылӏу щытмэ, ар насыпыншагъэ. Ибрэхьим алейхьиссэлами а цӏыхухэм къагуригъэӏуэн папщӏэ а дыгъэр тхьэуэ зэрыщымытыр, мис мырагъэн тхьэр жерикӏи, ар упщӏэу игъэувщ абыжми, дыгъэр къухьа иужькӏэ сэ къыкъуэкӏ-къухьэж, къэнэху, кӏуэдыж сыхуейкъым, ар тхьэуэ щытыфынукъым, жерикӏи, абдежым дей къагуригъэӏуат, жери къыхощ ар Къурӏэным. Иджы а дыгъэм ухуэлэжьэныр, ухуэпщылӏыныр шейтӏаным яхуигъэщӏэрэщӏащ. Яхуигъэщӏэрэщӏауэ, ар пэж я гугъэу, ар захуагъэ я гугъэу абы тетурэ. Икӏи апхуэдэу гъэщӏэрэщӏауэ щыщытым и дей, цӏыхум ищӏэри пэжу къыщыщыхъужым и дей, Ар абы зихъуэжыну, абы нэгъуэщӏ гуэр къищтэну гугъущ, абы щытмэ езым зытетым нэхърэ нэхъ пэж щымыӏэу къыщохъу. Ауэ адэкӏэ сыт жиӏэр? Аллахь Тэхьэлэу щэхури нахуэу зыщӏэм сэждэ щхьэ хуамыщӏрэ а дыгъэм хуамыщӏу жерикӏи, мис ар абы къыхуриджэжу фэрикӏи, фэрикӏи. Фи щэхури, фи нахуэри зыщӏэ Алыхьу Тхьэ абы нэмыщӏ щымыӏэм, Рэббул Гьэршил Гьэзим, пэж дыдэу Гьэрш ин зыхужаӏэри, зиӏэри мис ара, мис ара фызыхуэлэжьэн хуейри, фызыхуэпщылӏын хуейри, псори зи лъабжьэ щӏэтыр жерикӏи. Ар зи псалъэр Сулейман е Алыхь Тэхьэлэм абдей езым и псалъэу ар къыхэува, ар Алыхьра зыщӏэр. Иджы а хъыбарыр къыхуихьа, къыхуихьар упщӏыӏужащ жыпӏэ хъун тӏэкӏу а къызэрыгубжьам теухуауэ. Ауэ итӏанэкӏи жыпӏа къудей жиӏэу абдей къыщыувыӏакъым Сулейман алейхьиссэлам. Деплъын жиӏар зэхэдгъэкӏын, а уэ къэпхьар пэжрэ мыпэжрэ жи, зэхэдгъэкӏын. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, хъыбар гуэр къыпӏэрыхьа иужькӏэ, а хъыбарым теухуауэ тӏэкӏу укъызэтеувыӏэн хуей. Тӏэкӏу уупщӏыӏужу, ауэ итӏани абы томыщӏыхьу зэхэбгъэкӏын хуей, абы и тегъэщӏапӏэр къэплъыхъуэн хуей, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Алыхь Тэхьэлэм хуэдэу щхьэусыгъуэ нэхъ зыфӏэфӏ зыри щыӏэкъым, жери хьэдис къокӏуэ. Абы щхьэкӏэ тхылъхэр къригъэха, абы щхьэкӏэ лӏыкӏуэхэр къигъэкӏуащ, жери. Цӏыхум иужькӏэ зэхэтхакъым, дэ тщӏэтэкъым, къытлъэӏэсатэкъым, къэкӏуатэкъым жамыӏэн хуэдэу, зыри къахуимыгъанэу мис апхуэдэу къабгъэделъхьэ. Зыгуэр къэнауэ щыщытмэ, щхьэусыгъуэ гуэр къабыл ищӏыну Алыхь Тэхьэлэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ лъэӏэсакъым, зэхихакъым. Къэкӏуа пэтрэ лъэӏэсакъым, къэкӏуа пэтрэ зэхиха щыӏэ ауэдэ. Мис ахэм я щхьэусыгъуэр Алыхьым яӏихыну. Иджы лӏо ищӏэр Сулейман алейхьиссэлам? Тхылъ къащти, жи, тхыгъэ къащти. Мис мы си тхылъ тхыгъэр къащти, хьи, жиӏар абы и дей. А цӏыхубзым и дей хьи, ар здэщысым дей е здэщытым и дей щегъэхуэху, къищтэу еджэфын хуэдэу. Иужькӏэ къыӏукӏуэти, лъэныкъуэ зегъэзи, абы и жэуапу къуатым е къатым едаӏуэ, жери, мис ар къэхьыж, жери. Иджы тхыгъэр игъэхьэзырри ирита, ар иутӏыпща. А тхыгъэм иттэр Диным, захуагъэм, дахагъэм, Мис абы къыхуриджурат, мы фэ фщӏэр, фэ фызыхэтыр хьэдэгъуэдахэ. Псори дызэдэӏуэжын хуейр икӏи псори дызыхуэлэжьэн хуейри Алыхь Тэхьэлара, жиӏэу мис абы къыхуриджэу дахэу зэхэлъу арат. Иджы а бзур иутӏыпща тхыгъэр иӏыгъыу Ибн Кэсир мис абдей къыщежьауэ бзухэр къагъэсэбэп, жи, зыгуэрхэр щӏыпӏэ ирагъэхьу, жи. Ауэ а хьэрхьупым ихьамрэ иджыпсту яхьымрэ шурэ лъэсрэ я зэхуакущ. Айна Thурайя мин ат-Thара. Thурайяр вагъуэ, вагъуэ адэ жыжьэ дыдэ щыӏэра, Tharар щӏыра. Мо вагъуэмрэ щӏымрэ зэхуакушхуэ яӏэ, адыгэм дауэду зэрыжаӏэр, шурэ лъэсрэ я зэхуакущ. Абы ихьамрэ иджыту ирагъэхьымрэ, жери. Ихьщ а тхыгъэр икӏи а цӏыхубзыр зыдэс сэрей къэсрым абы и дей щхьэхуэу зыщӏыпӏэ щӏэсти, зыщӏыпӏэ дей дидза ар илъагъун хуэдэу, къищтэфын хуэдэу. Иужькӏэ езыр лъэныкъуэр зригъэзри йоплъ иджы. Мыбы къищтэри еплъ, еджэри икӏи зыри жимыӏэу и лъабжьэм щӏэтхэр, уэзир, амир, нэгъуэщӏ хужаӏэхэр зэхуишэса псорикӏи. Къэралым узэчэнджэщ хъуну иӏэр зэхуишэса. Зэхуишэсри захуигъэзащ. Сэ мыуэду тхылъ лъапӏэ къысхурагъэхьащ. Китаб Карим, Китаб Карим. Абы и гугъу тщӏа лъапӏэу а тхыгъэр е а тхылъыр щӏибжар сыт? Е Сулейман бегъымбарым а цӏыху хэӏэтыкӏам и дей къызэрикӏам папщӏэ тхылъ лъапӏэ жиӏащ, жызыӏа щыӏэ. Мыхъур зэрытелъым папщӏэкӏэ мыхъур зытелъ тхыгъэр лъапӏэу ябжт, лъапӏэу Китаб Карим фӏищащ жаӏэ. Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахимкӏэ зэрыщӏидзэм папщӏэ Карим лъапӏэщ жиӏащ жаӏэ. Языныкъуэхэм абы ит И кӏуэцӏым итыр дахагъэ защӏэ зэрыжытӏауэ а диным бзэ дахэкӏэ, бзэ щабэкӏэ къыхуриджэу ауэдэ защӏэу зэхэлът, мис абы ипкъ иткӏэ Карим жиӏащ. Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим. Япэщӏыкӏэ мыр Сулейман къыбгъэдокӏ, итӏанэ Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим. Ауэдэу къызэригъажьэр. Япэщӏыкӏэ къызыбгъэдэкӏар хэт, дэнэ къикӏами, абы и лъабжьэм Бисмиллахи р-Рахмани р-Рахим, мис ар тхыгъэхэм и ӏэдэб хэлъынухэм щыщщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Абдей къыгурыӏуэщакъым, жаӏэ цӏыхубзым, сыт Аллах ар-Рахман ар-Рахим жиӏэм къикӏыр сыт жаӏэурэ зэдэуащ, жаӏэ абдей зым зыр жиӏэу, адрейм нэгъуэщӏ жиӏэу, жи. Зым Алыхь жиӏэу абы хэтыр Жынхэм ящыщ зыгуэр, нэхъ зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ жын гуэрра къыщӏэкӏынщ жаӏэм, хьэуэ, ауэ жыпӏэр къезэгъкъым жари икӏи ар ягъэбэяуащ. Мыр зыӏым, зы жынӏым, атӏэ жынищ мэхъу, жызыӏа къахэкӏащ абы щытмэ, Аллах, Ар-Рахман, Ар-Рахим жиӏэу щыуэ зэпытӏэ ар щыщ жаӏэм, уэри икӏи тӏэкӏу ибогъэлей жари икӏи ар икӏи ягъэбэяужащ. Иужькӏэ нэхъ Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ гуэрым къажриӏащ абы къикӏ. Иджы мэчэнджащэ а цӏыхубзыр, плъагъурэ? Чэнджэщэн жыхуиӏэ хьэлыр хэлъурэ, езым занщӏэу пыупщӏауэ унафэ къищтэну хуей. Мэчэнджащэ. Сэ си ӏуэхур, ди ӏуэхур зэрытщӏыным теухуауэ къызжефӏэ. Фэ щыхьэт фытемыхъуауэ сэ зыри пызупщӏым. Ауэдэу дыкъокӏуэкӏ, жиӏащ, ара чэнджащ, чэнджэщэн жыхуиӏэр. Езым дин зэрамыхьэ пэтрэ, диным пэжыжьэ пэтрэ, дин зэблэша, дин ӏушэ зэрахьэ пэтрэ, итӏанэкӏи а гупсысэ тэмэмыр яӏэу щыта. Дэри ди диным лъабжьэшхуэу хэтхэм ящыщщ ар, а псом хуэмыдэу унафэ зыӏэщӏэлъхэм я дей а шура жыхуиӏэр, чэнджэщкӏэ ӏуэхур зэхэтын жыхуиӏэр. Езы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам уэшауирхум фил амр жеӏэкӏи къыжреӏэ, бегъымбар пэтрэ абыхэм ечэнджэщ, ар чэнджэщэгъу щӏы жеӏэкӏи сахьабэхэм теухуауэ. Чэнджэщым сыт и мыхьэнэр? Чэнджэщкӏэ цӏыхур цӏыхум захуигъазэу щытмэ, адрейхэм езым имыщӏэ гуэр къищӏэнкӏэри хъун. езым игу къэмыкӏа гуэр ягу къэкӏынкӏэри хъуну, зы щхьэ нэхърэ щхьитӏ, щхьитӏ нэхъ щхьищ жаӏэр. Е ищӏэ пэтми, абы езым имыщӏэ гуэр къыжрамыӏэн пэтрэ, мохэм я гуапэ ищӏын папщӏэ. А ящӏэнур икӏи зеужь ихьэнур икӏи езыхэм яфӏэфӏу, дэри ди еплъыкӏэ гуэр хэлъщ мыбы жаӏэу пэрыхьэн папщӏэ, чэнджэщым куэд иӏыгъщ. Цӏыху муслъымэн диным нэхъ хуэсакъхэм, диныр нэхъ зи фӏэщу зезыхьэхэм уа-амрухум шура бэйнэхум жери къокӏуэ абыхэм я зэхэтыкӏэ. Чэнджэщкӏэ зэхэтщ ахэр жери. Аращи, а чэнджэщэн жиӏэр ижь-ижьыж лъандэрэ хабзэ дахэу цӏыхухэм яхэлъу къокӏуэкӏ дин зыхэлъхэми, дин зыхэмылъхэми я дей. Бегъымбарым, алейхи ссалату уэсселам, хуэдэу нэхъыбэрэ зи асхьабхэм ечэнджэщ цӏыху тлъэгъуакъым, жерикӏи Абу Хурейрэ, радиаллаху анху, мис апхуэдэу къиӏуэтэжауэ хьэдис къокӏуэ. Уеблэмэ, унафэщӏыр, жаӏэ, унафэщӏыр, къэрал унафэщӏым мис а чэнджэщыр хэмылъу щытмэ, мычэнджащэу щытмэ, ар щӏомыгъэлэжьэн, абы а игъэзащӏэ къалэныр къыщӏыӏэщӏэпхыжын щхьэусыгъуэ мэхъу, жаӏэ, ауэдэ хэмылъу щытмэ, а чэнджэщэныр. Иджы лӏо абыхэм ечэнджэща иужькӏэ жаӏар, Дэ дыкъапщтэмэ, къару, къаруушхуэ дбгъэдэлъщ, зэфӏэкӏышхуэ диӏэщ, жаӏэ. Дыхьэзыр сыт теухуауэ икӏи, хэт сыт жимыӏами, зэуэн хуейми, нэгъуэщӏын хуейми икӏи, дэ дыхьэзырщ, жаӏащ. Арауэ щытмэ. Ибн Аббас, радиаллаху анхума, и псалъэу къаӏуэтэж абдежым дей абыхэм я къарухэм и зы щапхъэ. Ауэдизкӏэ къару ябгъэдэлът жи абыхэми, шым шэсхэти жи, шым тесу, шыр щӏагъапхъуэти жи, шыр псынщӏэ дыдэу щӏэпхъуа иужькӏэ и лъакъуэкӏэ зыхуишэти жи, и лъакъуэ зыхуишэти, шыр къигъэувыӏэт жи. Шыр къигъэувыӏэт и къарумкӏэ жерикӏи, мис ар абы и зы щапхъэу Ибн Аббас жиӏауэ къаӏуэтэж. Аращи, дэ къару теухуауэ къытхуэт щыӏэкъым, ауэ уэ унафэ щӏы. Уэра унафэр зыӏэщӏэлъри, дэ абы теухуауэ адэкӏэ дыкӏуэтэнущ, жаӏащ. Сытымикӏи ухэлъэдэнумэ, ухэдгъэлъэдэнущ, жаӏэ хуэдэт лъэныкъуэкӏэ. Хэлътэкъэ ауэдэ? Иӏэ, дызэуэн хуеймэ, дызэуэнущ, жаӏэурат. Ауэ цӏыхубзыр Зы цӏыхубз цӏыхуищэ зи уасэ щыӏэщ, е минищэ зи уасэ щыӏэщ жыхуаӏэм ящыщт а цӏыхубзыр икӏи хьэуэ, дэ зэуэнкӏэ ӏуэхур едмыгъэгъажьэ, жерикӏи лӏо жиӏар, пащтыхьхэр жиӏа, пащтыхьхэр, пащтыхьышхуэ, зэфӏэкӏышхуэ зиӏэхэр, ахэр зыщӏыпӏэ Мис апхуэдэу уапэщӏэувэрэ къыптекӏуа иужькӏэ, уи щӏыпӏэм къыдыхьа иужькӏэ, псорикӏи исраф ящӏ. Абдей дэс цӏыху нэхъ пщӏэ зиӏэхэр пуд ящӏ. Пуд ящӏ. Яни ауэдэу, ауэдэ утыку дивмыгъэхьэ, жиӏэ хуэдэурэ а цӏыхубзым, ауэдэ ди натӏэ мыхъун щхьэ зэ фыкъызэтеувыӏэ. Уэкэзаликэ ефӏалун, жери адэкӏэ аятыр еух. Икӏи апхуэдэ дыдэу ящӏэ, жери. Мис ар езы Алыхь Тэхьэлам и псалъэу жаӏэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм. Икӏи ара зэрыщытыр жиӏэурэ. Зы къэрал нэгъуэщӏ къэралым теуа иужькӏэ зыри къагъанэкъым. Мыдкӏэ нэхъ пщӏэ зыхуащӏу абы исыр псори лъэныкъуэ ирагъэз, езыхэм зыхуей трагъэувэн хуейуэра езыхэм нэхъ къедаӏуэ. Аращи, ара къекӏуэкӏыр. Ауэ ар пащтыхь къызэрыгуэкӏхэрэ, дунеягъэ фӏэкӏа къызыфӏэмыӏуэхухэрэ, ар Сулейман теухуакъым, дауикӏи, ауэ Сулейман и цӏыхурат абы. Иджы лӏо къыхилъхьэрэ цӏыхубзым? Сэ абыхэм зы тыгъэ гуэр яхуезгъэхьынущ, саугъэтышхуэ гуэр яхуэсщӏынурэ Сеплъыну ар къазэрыгурыӏуэм, абы къикӏым, жерикӏи. Абыкӏэ ӏуэхур зэфӏигъэкӏыну хуейурат. Дызэгурыгъаӏуэ, зауэ, зауэм ӏуэхур ныдумыгъэгъэс, жиӏэурат. Аль-Къуртӏуби муфэссирым лӏо жиӏэр, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ а цӏыхубзым зэриӏар къегъэлъагъуэ, абы акъыл зэрыбгъэдэлъар, гупсысэ тэмэм зэриӏар, жери. Игъэунэхуну хуейурат. Сулейман алейхи сэлам. Нэхъыфӏ дыдэу, мылъку нэхъыфӏ дыдэу иӏэр зыхуахьэс, саугъэт нэхъ дахэ дыдэ, нэхъыфӏ дыдэ зыхужаӏэу езыхэм ябжыр, мис ар ягъэхьэзырри яутӏыпщауэ щыта. Ар зыхуедгъэхьыну цӏыхур дунеягъэр къызыфӏэӏуэху гуэру щыту щытмэ, дуней пащтыхьу щыту щытмэ, абыкӏэ дыгурыӏуэфынущ, жиӏащ. Ауэ мыбы нэгъуэщӏ хэлъу щытмэ, угурыӏуэну. Яни бегъымбарыгъэ ӏуэхум хэлъщ, мыр дэ дыдей къыщӏэкӏуэну хуейр икӏи дыщӏыхигъэзыхьыр икӏи дин ӏуэхуу щыщтмэ, дэ хуедгъэхьымкӏэ мыр къызэтеувыӏэнукъым, жиӏащ. Мис апхуэдэу макӏуэ, гупыр макӏуэ, Сулейман алейхи сэлам и дей здэкӏуам мо къыхуахьар щилъагъум къэгубжьащ, жаӏэ Сулейман. Сыт сэ мы сыбгъэлъагъухэр, жерикӏ, сыт мы къысхуэфхьахэр? Сэ симыӏэ гуэр къысхуэфхьауэра? Сэ Алыхьым къызимыта гуэр фэ къызэфтын фи гугъура? Жерикӏи къэгубжьащ. Сэ Алыхьым къызитар куэдкӏэ нэхъыфӏщ мы фэ къэфхьам нэхърэ. Мис мыуэдэу мы фиӏэ тӏэкӏумкӏэ зыр зым зыхувогъэщӏэгъуэжри фызэхэтщ, жерикӏи, Тми мис апхуэдэу ар къабыл зэримыщӏынур къагуригъаӏуэу мис а псалъэхэр къажриӏа. Езыр тыгъэ цӏыхум хуащӏауэ щыту щытмэ, къабыл ищӏын хуейӏэ. Тыгъэр къуатар саугъэтыр сыхуейм къэщтэж, уи тыгъи уи щхьи жыпӏэну ухуит. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыхуахьар, саугъэту къыхуахьар къищтэу щытаӏэ. Къищтэти, абы хуэдэ гуэр, уеблэмэ нэхъыфӏыж гуэр хуищӏэжт, иритыжт, жиӏэу къокӏуэ. Ара зэрыщытар? Ара зэрыщытар? Сулеймани ара зэрыщытар, адрей бегъымбархэри ара зэрыщытар? Ауэ мыбдей тӏэкӏу нэгъуэщӏурат къыщӏэгубжьар Сулейман алейхи сэлам. Къыщӏэгубжьатэр сэ ахэр къызыхуезджамкӏэ ар къагъэувыӏэн папщӏэ, ар къабыл ямыщӏын папщӏэ, сэ абы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызмыӏэн папщӏэ, езыхэр зыхэт дин зэблэшам, а ширкым хэтын, къыхэнэн папщӏэ ар къабыл сагъэщӏыну ара? Ар жерикӏ ара къыщӏэгубжьар? Ауэдэм дей ухуит къабыл пщӏыну? Ухуитым ар къэпщтауэ щытмэ, абы къикӏыр сыт? Ар саугъэткъым, атӏэ сыт абы зэреджэр? А? Дэ хьэрыпым ришуэ жыхуиӏэра? ӏулъхьэ жыхуаӏэра? Ар саугъэткъым, атӏэ ӏулъхьэ. ӏулъхьэмрэ саугъэтымрэ куэдым дей щызэхозэрыхь дэ. Куэдым дей щызэхозэрыхь. Ауэ зэрыжытӏауэ, мыдрей саугъэтым дей къэбгъэзэжу щытмэ, ар суннэ, абы мыхьэнэшхуэ иӏэ цӏыху. Мис апхуэдэу зыр зым хуэупсэжу, зыр зым апхуэдэу зыгуэр щыхуащӏэм и дей, абы хъер куэд къыдокӏуэ. Цӏыхухэр нэхъ гъунэгъу зэхуещӏ, я зэхуакум лъагъуныгъэ къыделъхьэ. Зэбийхэри зэныбжьэгъу зэхуещӏыж абы. Аращ ар нэгъуэщӏ. Мыбдей абы пыщӏауэ тӏэкӏу а саугъэтым модэ хьэдис тэфсир гуэрхэм ирохьэлӏэ. Джуласаукум шуракаукум фил хадия жери. Саугъэтым теухуауэ къывбгъэдэсхэ я ӏыхьэ хэлъщ жиӏэурэ. Саугъэт къуатауэ зыгуэрым. Иджы зыгуэрхэр щысщ абдежым дей къыщатам. Зыгуэрхэр кърихьэлӏауэ щыс. Ахэри уи ӏыхьэгъущ, жиӏэурэ. Ахэри уи ӏыхьэгъу. Зэхэфха ауэдэ? Ар хьэдису къаӏуэтэж, ауэ хьэуэ, абы ауэдэ лъабжьэ иӏэкъым, жызыӏэ щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Ауэ зыгуэркӏэ лъабжьэ гуэр иӏэмэ, дауэдэу ар къызэрыбгурыӏуэнур жаӏэри зэпкърахри, мис а зэрызэхэпхам хуэдэу къызэрыбгурыӏуэнур жаӏэ языныкъуэхэм. Уадэгуэшэн хуей. Уэ уи закъуэ лъэныкъуэ йумыгъэзыжу мыр сысейщ жумыӏэу, уадэгуэшэн хуей жызыӏэ щыӏэ. Языныкъуэм хьэуэ ар къалэну щыткъым, атӏэ уадэгуашэу щытмэ, хъарзынэ, ӏуэху дахэ, ар уи жумартагъэм, уи хьэлэлагъэм щыщ, уадэмыгуашэу щытми икӏи хэгъэзыхь хэлъым, жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Абу Юсуф, Хьэнэфи щӏэныгъэлӏышхуэ, ар зэхьэлӏар жеӏэ, пхъэщхьэмыщхьэ хуэдэу щыту, цӏыхур занщӏэу ӏэбэу къищтэу ишхыу, мис апхуэдэ гуэр къахьауэ щыщытмэ, абдей зыгуэр кърихьэлӏамэ, уэ лъэныкъуэ йумыгъэзыжу, ахэми уадэгуэшэн жиӏэуращ, жери мис апхуэдэу зэпкърихыжащ. Ауэ зыгуэрым кӏуэцӏылъу, зыгуэрым илъу зыгуэр къахьауэ щытмэ, е шхыныгъуэу щымыту щытмэ, лъэныкъуэ ебгъэз хъуну ара? Мыпхуэдэи жызыӏа щыӏэ, къыббгъэдэсхэр уи ӏыхьэгъущ жыхуиӏэм къикӏыр саугъэт тыгъэ къахьмэ, ущыгуфӏыкӏ абы. Нтӏэ, мис уэ узэрыгуфӏэм хуэдэу, уэ узэрыщыгуфӏыкӏам хуэдэу ахэри абы щыгуфӏыкӏын хуейщ, жаӏэ. Уэ узэрыгуфӏэм хуэдэу ахэри къыбдэгуфӏэн хуей, уэ къохъулӏам теухуауэ муслъымэным къехъулӏам ущыгуфӏыкӏын хуейӏэ. Сытми ар тӏэкӏу ӏуэхум занщӏэу емыпхами, аращ. Языныкъуэхэм мыри икӏи хэдгъэхьэжын, ар зэхьэлӏар жаӏэ, зы гуп зы щӏыпӏэ щӏэсщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ игьтикаф ящӏ е зы ӏуэху здащӏу щӏыпӏэ щӏэсщ, аращи зыгуэрым зыгуэр къыхуэхьа. Мис абы лъэныкъуэр игъэзыжу щӏыпӏэ дей кӏэщӏилъхьэж хъунукъым, жаӏэ, атӏэ ядэгуэшэн хуейщ, жаӏэ. Ауэ цӏыхур и закъуэу щӏэсщ. Зэщэрэщ, ауэдэ мыст гупым яхэскъым, ауэ зыгуэр кърихьэлӏа, ар абы и ӏуэхур щхьэхуэщ, жаӏэ. Сытми, а къомыр щыфщӏэкӏэ, цӏыхум нэхъыбэ къыщищӏам дей нэхъ бзаджэ щыхъу щыӏэ-тӏэ. Языныкъуэхэми нэхъыфӏ щыхъу щыӏэ. Фэ мыбы нэхъ бзаджагъэ зыхэтыр къыхэвмыхыу, нэгъуэщӏыр къыхэфх. Иджы къабыл ищӏакъым, жи а саугъэт къахьа. Имыщӏу гъэзэ фхьыж, жиӏащ, фхьыж, фхьыж. Сэ абы сыхуей. Дэ, жиӏа, дыныфхуэкӏуэнущ, жиӏа, дзэшхуэкӏэ. Игъащӏэкӏэ абы къыпэувын зыри фымыгъуэтыну, зыри абы къыпэмылъэщыну, мис ауэдэ дзэ фыдей нэдгъэкӏуэнурэ, абдей дэс цӏыхухэр я щхьэр ехьэхауэ, къапудауэ, я напэр текӏауэ къыдэтхунущ, жиӏащ. Быдэу къепсэлъа, ткӏийуэ къепсэлъа. Арати, мис ауэдэ хъыбар цӏыхубзым къыщыхуахьыжым къагурыӏуа, мыбы дэ ди гугъэр щыща, мыр зи ужь итыр икӏи мылъку ӏуэхукъым, атӏэ мыр дин ӏуэхущи, нэгъуэщӏ ӏэмал иӏэкъым жари икӏи зэрыжиӏам хуэдэу Сулейман алейхьэссэлам едэӏуэну мис апхуэдэу зэгурыӏуахэщ. Икӏи дыкӏуэну, езы Сулейман дей дыкӏуэнурэ ди ӏуэхур бгъэдэтлъхьэнущ жари икӏи ежьэну мурад ящӏащ. Ар къылъэӏэса Сулейман алейхьэссэлам. Къыщылъэӏэсым Сулейман алейхьэссэлам абдей гъунэгъуу къыбгъэдэтхэм яжреӏэщ, ар жыну щрет, цӏыхуу щрырет. Ахэр сыдей къэмыс ипэкӏэ а цӏыхубзым и гьэршыр, и тахътэр хэт сэ къысхуихьыфыну, жери. Мыбы хэт къихьыфыну, жери. А цӏыхубзым-тӏэ нэхъыбэ дыдэу иригушхуэу иӏэр а тахътэрат. Ар мыбдей къысхуэвгъэс, жери. Еупщӏ. Арати, жынхэм ящыщу зы гӏифрит щыст, жи. Жыныр гурыӏуэгъуэ-тӏэ, жыныр гъэпщкӏуауэ цӏыхум имылъагъуу сыт ар къызыхэщӏыкӏар? Мафӏэм къыхэщӏыкӏауэ, ауэ нэгъуэщӏ сурэтхэми иувэфу, мис апхуэдэу Алыхьым къигъэщӏауэ щыӏэхэра. Абыхэм ящыщу гӏифрит, гӏифритыр бзаджэрэ. Куэд зигу къэкӏрэ хьилэшыуэ, куэдым и акъылыр нэсым, мис апхуэдэу щытрэ. Языныкъуэхэм зэфӏэкӏышхуэ зиӏэ, инышхуэ, къаруушхуэ зиӏэ, жаӏащ. Абы лӏо жиӏар? Сэ жиӏа а гьэршыр, а тахътэр уэ мыбдей уздэщысым укъэтэджу нэгъуэщӏ ӏуэху уимыхьэж ипэкӏэ къыпхуэзгъэсын, жиӏащ ар. Сулейман алейхьэссэлам пщэдджыжьым тӏысти, жи, шэджагъуэ хуэкӏуэ хъухукӏэ, цӏыхухэм я ӏуэхур зэхигъэкӏыу, зыгуэр къакӏуэми кӏуэжми, мис апхуэдэу щыст, жаӏэ. Мис абы и зэхуакукӏэ къыпхуэзгъэсын, жиӏа. Ар здэщыӏэр езыр Къудс, Бейтул-Макъдис. Абы щыӏэ мыдрейхэр Йеменым. Зэхуакушхуэ дэлъщ абы. Ауэдэу щӏэх къэбгъэсыну нобэ иджыту ӏэмал щыӏэхэмкӏи гъэщӏэгъуэнщ ар, ара, а зэман кӏэщӏым къэбгъэсыну. Аращи, сэ ар къыпхуэзгъэсын икӏи зыри къыщымыщӏауэ зэрыщытым хуэдэу къэзгъэсыфыну икӏи ауэдэ къару збгъэдэлъщ, жиӏащ. Ар зы гъэщӏэгъуэн. Ауэ Сулейман алейхьэссэлам сэ нэхъ псынщӏэжу къэзгъэсын гуэр сыхуейщ, жиӏащ. Абы нэхърэ нэхъ псынщӏэж. Абыкӏэ Сулейманым къигъэлъэгъуэну хуейт дэ зэфӏэкӏышхуэ Алыхьым къызэритар. Акӏэ и бегъымбарыгъэми и нэщэнэ гуэр хуищӏыну хуейт, мо къэкӏуэнухэми яригъэгъэщӏэгъуэну хуейт, зэщ ахэр къэмыс щӏыкӏэ псори икӏи ахэр псори зэхуигъэхъуну хуейт. Арати, нэгъуэщӏ зы къэпсэлъащ. Абдежым деж жынуи цӏыхууи жиӏэкъым абдей къэпсэлъар. Ауэ и сыфэтхэм щыщ зыгуэр къыхощ, щӏэныгъэ бгъэдэлъщ. Китабым къикӏауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъщ адрейм. Тхылъым къикӏауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъщ. Мис абы сыт жиӏар? Сэ жиӏа напӏэ дэхьеигъуэкӏэ къыпхуэзгъэсын жиӏа. Лӏо абы къикӏыр? Ани цӏыхум и напӏэр зытрихрэ зытрипӏэжмэ, мащӏэ дыдэӏэ зэманыр. Ани уи напӏэр моуэ зытепкӏыу зытекӏыжыхукӏэ, абы и кӏуэцӏкӏэ къыпхуэзгъэсын, жиӏащ жиӏа. Ар нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърызыхыжа щыӏэ, ауэ ара нэхъ пэжыр жаӏэри икӏи щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ абдежым дей къикӏыр. Икӏи зэрыжиӏам хуэдэу, а дакъикъэм напӏэзыпӏэм къыхуигъэсащ тахътэр, Сулейман алейхи сэлам. Иджы ар абы зэрищӏэфам теухуауэ тӏэкӏу зэмыщхьурэ жаӏэ, дугьэ гуэр ищӏауэ жаӏэ, ар ауэдэу псынщӏэу къэсын папщӏэ. А дугьэм Алыхьым и цӏэ нэхъ Пщӏэ, нэхъыбэ дыдэу пщӏэ зиӏэ цӏэр хигъэуващ жаӏэ. Мис а аль-исмул агъзам жыхуиӏэр. Мис ар ищӏэти, абыкӏэ улъаӏуэмэ, ар жэуапыншэу къызэрымынэр ищӏэти, мис ар хигъэуващ жаӏэ. Алыхьым и цӏэхэм щыщу абыкӏэ уелъэӏумэ къыпхуищӏэнущ жиӏэу. Языныкъуэм я Хьэйю я Къэйюм жиӏэращ жаӏэ. Языныкъуэхэм я Зэл Джэлали уэл Икрам. Мис ар хэбгъэхьурэ улъаӏуэм. Языныкъуэхэм я Аллах жыпӏэу улъаӏуэм. Ауэ дауэдэу узэрылъэӏуэнур? А Аллахьым нэмыщӏ уи гум зыри имылъыху жаӏэ. Итӏанэ Аллахьым къыпхуищӏэну. Нэгъуэщӏ жызыӏаи щыӏэ. Иджы а зэрыжиӏам ещхьу къыхуагъэсат гьэршри, Сулейман алейхьиссэлам занщӏэу абдежым дей плъагъурэ сэ схузэфӏэкӏыр жиӏакъым, атӏэ слӏо жиӏа? Алыхь Тэхьэлам и фӏыщӏэщ жиӏам. Абыкӏэ сигъэунэхуну ара, фӏыщӏэ сщӏырэ сымыщӏрэ, жи. Фӏыщӏэ сщӏырэ сымыщӏрэ игъэунэхуну къызитауэращи, хэт фӏыщӏэ ищӏми, абы и щхьэ фӏыщӏэ хуищӏыжура, езым и щхьэ и щхьэ ӏуэху зэрихуэжура, мыщтмэ цӏыхум фӏыщӏэ ищӏмэ, а къыхуэщӏар яхъумэ. Имыщӏмэ, Алыхьыр абы къыхуэныкъуэкъым. Хьэдис лъапӏэми къыщыкӏуа хьэдис къудсийм. Мы дунейм япэм щыӏахэри, иужькӏэ къэкӏуэнухэри, цӏыхухэри, жынхэрикӏи, псорикӏи зы цӏыхум и гум хуэдэ хъурэ, жи. А нэхъ цӏыхуфӏ дыдэм хуэдэу псори хъурэ къысхуэлэжьатэми, абы щхьа сэ зыри къысхэхъуэнутэкъым, жери. Япэм щыӏахэри, иужькӏэ щыӏэнухэри, цӏыхуи, жыни, псори зэгъусэу нэхъ ӏей дыдэм хуэдэу щыту сэ къызэмыдэӏуэну зэгурыӏуахэтеми, абы щхьа зыри схэщӏынутэкъым, жери. Атӏэ, фэ влэжьыр фи щхьэ хуэфщӏэжура, а фэ влэжьыр сэ фхуэсхъумура? Щи, пщэдей зы фӏы гуэр зрагъэлъагъужым фӏыщӏэ Алыхьым хурырещӏ, нэгъуэщӏ зыгуэр зылъагъужым и щхьэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ иремыгъэкъуаншэ, жери. Аращи, фӏыщӏэ пщӏымэ, уи насыпщ, фӏыщӏэ умыщӏымэ, уи щхьэ и зэран уекӏыжура. Нтӏэ, сэ нобэ си гугъат Сулейман алейхьиссэлам и хъыбарыр икӏэм нэдгъэсынуи, уи гугъэмрэ къэхъумрэ зыщытемыхуэ щыӏэ, ара? Едгъэлейрэ жытӏари тӏэщӏэхуж нэхърэ а зэхэтхар сэбэп къытхуэхъумэ нэхъыфӏщ. Алыхьым сэбэп тхуищӏ, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ.